Wali Kota Banjarmasin bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah melakukan sisir Sungai Martapura untuk memantau kebersihan sungai di sepanjang Banjarmasin. Penyisiran dimulai dari Siring Balai Kota Banjarmasin melalui Mantuil hingga Basirih bersama Kapolresta Banjarmasin, Dandim 1007 Banjarmasin wan Ketua DPRD Banjarmasin, baisukan Jumat 4 Januari 2019. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah melakukan sisir Sungai Martapura untuk memantau kebersihan sungai di sepanjang Banjarmasin. Penyisiran dimulai dari Siring Balai Kota Banjarmasin melalui Mantuil hingga Basirih bersama Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Sumarto, Dandim 1007 Banjarmasin Letnan Kolonel Infanteri Nopit Arif, wan Ketua DPRD Banjarmasin Ananda baisukan Jumat 4 Januari 2019. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan, penyisiran sungai ini untuk memantau kebersihan sungai agar tetap terjaga kebersihan wan sekaligus melihat kondisi bangunan di pinggiran Sungai Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, pemantauan sungai ini menggunakan kapal motor Pol Air. Ada bukit bangunan. Jadi tidak lagi nyemplung. Hijau di atas, Pak, ya. Bagus. Kalau ditanamin tanaman hijau gitu kan. Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Sumarto mengungkapkan, Banjarmasin sebagai kota seribu sungai harus selalu dipantau dan dijaga kebersihan sungainya. Sementara itu, Dandim 1007 Banjarmasin Nopit Arif mengungkapkan, warga baiman maka harus bisa menjaga kebersihan dari ratik, baik ratik di darat maupun di sungai.